Khua Adai dŏ hăng gih yơh. Ñu dŏ mơ̆n hăng ih. Tơlơi Mơak Klă pơhmư̆ brơi tui ơi Luka čih. Ư-ang kơ Ih. Ơ Khua Yang. Črăn 10, mơ̆ng glông 38 truh pơ 42. Kơplah gơñu rơbat nao, Yêsu Khua mŭt amăng ha boh plơi anŭn. Sa čô đah bơnai anăn Marta čơkă Ñu amăng sang. Pô bơnai anŭn hmâo sa čô adơi đah kơmơi, anăn Maria. Ñu dŏ ƀơi tơkai Khua hăng hmư̆ hiăp Ñu. Bơ Marta wăl kơthual bruă ngă na lu lin. Ñu rai jĕ hăng laĭ: Ơ Khua, Ih ƀu bơngơ̆t ôh hă kơ adơi kâo, gơ̆ lui hơjăn kâo buih buang? Laĭ ñu gum brơi kơ kâo đa. Yêsu Khua laĭ glaĭ kơ Marta: Ơ Marta, Marta, ih hơning hăng bơngơ̆t kơ lu tơlơi đơi, ha sa tơlơi đôč hmâo yua. Maria ruah laih ha klah hiam, hăng ƀu hmâo hlơi amra mă hĭ ôh. Anŭn hiăp Khua Adai biă. Bơni kơ Ih, ơ Kristô Khua. Anŭn yơh tơlơi mơak klă kơ ƀing ta amăng hrơi Khua tal 16 thŭn anai, thŭn C. Hmâo tơlơi mơak klă Yêsu Khua pơpho brơi kơ ƀing ta hrơi anai. Jing hmư̆ Yêsu Khua pơhiăp bit hăng ƀing ta. Hmư̆ Yêsu Khua pơtô brơi kơ ƀing ta. Anŭn yơh tơlơi yôm hloh kar hăng Yêsu Khua laĭ. Marta anŭn dŏ ƀơi tơkai Yêsu Khua. Anŭn yơh pơƀuh ñu hrăm hăng Yêsu Khua. Kăn kơ Maria wơ̆t, Maria dŏ ƀơi tơkai Yêsu Khua. Dŏ ber ƀơi tơkai Yêsu Khua. Anŭn yơh pơƀuh ñu hrăm hăng Yêsu Khua. Kăn kơ Marta amai ñu, ô, bơngơ̆t kơ tơlơi buih ƀơ̆ng huă lu lin. Tui anŭn yơh tơlơi juăt mơnuih ta. Lơ̆m hmâo pô rai đĭ sang ta. Samơ̆ tơlơi čơkă tuai, kah hăng ta dŏ hmư̆, dŏ ră ruai hăng pô đĭ sang ta, anŭn yơh hiam hloh kơ tơlơi buih. Sĭt yơh, pơprăp asơi huă ñăm ƀơ̆ng kơ pô rai čuă bir tir hăng ta anŭn hiam mơ̆n. Ƀu djơ̆ ƀu hiam ôh. Kiăng mơ̆n, ƀu djơ̆ ƀu kiăng ôh. Samơ̆ lơ̆m ta mă bruă anŭn, ta ăt dŏ hmư̆ Yêsu Khua mơ̆n. Anŭn yơh, amăng khul jơnum tơlơi đaŏ anŭn, hmâo pô, hmâo ƀing pô ñu pơkom drơi jăn ñu. Sa iâu laĭ hăng hmư̆ hiăp Adai hăng iâu laĭ. Kăn kơ ƀu hmâo khul hlơi ôh. Sa mă bruă hăng ƀu iâu laĭ hăng ƀu hmư̆ hiăp Adai. Ƀing pô mă bruă hyu djŏp plơi pla, pơhmư̆ brơi tơlơi mơak klă, gum djru brơi kơ ană plơi. Gơñu ăt hmâo mông hmư̆ hiăp Adai, hăng iâu laĭ mơ̆n. Iâu laĭ či laĭ hiăp bit hăng Khua Yang, ră ruai hăng Khua Yang. Kah hăng ta juăt ƀuh ƀing pô tui Yêsu Khua, ñu Yêsu Khua pơđar hyu. Biă dah lơ̆m wơ̆t glaĭ, gơñu dŏ jum dar Yêsu Khua. Ruai glaĭ djŏp bruă gơñu ngă, djŏp tơlơi ñu pơhiăp. Yêsu Khua dŏ hmư̆, Yêsu Khua mơak amăng pran jua. Yêsu Khua iâu laĭ mơ̆n: Ơ Ama, bơni kơ Ih, yua kơ Ih pơdŏp lui laih dôm mơta tơlơi dêh čar pơtao adai kơ ƀing pô rơgơi thâo pơmĭn. Biă dah Ih pơrơđah brơi kơ ƀing kah hăng đet net, mơnuih čơđai, mơnuih mơmuai. Anŭn yơh Yêsu Khua pơanăn ƀing pô tui ñu. Yua anŭn ƀing pô tui ñu anŭn hmư̆ Yêsu Khua pơtô, hmư̆ Yêsu Khua pơhiăp bit, pŏk blang brơi kơ gơñu mơ̆n. Jing dua bơnah ñu pơhiăp nao rai, ră ruai nao rai. Tơlơi anŭn yơh jing tơlơi tui Yêsu Khua. Yua anŭn yơh amăng lơ̆m ta mă bruă lu lin, lơ̆m ta gun kơ bruă, lơ̆m ta dleh lan, kŏ glô amăng tơngia pran jua ta ăt hơdơr kơ Khua Yang nanao. Ta mă bruă, jing ta mă bruă ƀơi anăp Khua Adai, hrŏm hăng Khua Adai, kiăng kơ pơư pơang kơ Khua Adai. Anŭn yơh ta ăt dŏ kah hăng dŏ ber ƀơi tơkai Khua Yang đôč, kiăng kơ hmư̆ Ñu, kiăng kơ ră ruai hăng Ñu. Jing anŭn ta ăt hmâo tơlơi kah hăng Yêsu Khua laĭ tơlơi yôm hloh. Či laĭ hmư̆ hiăp Adai, hmư̆ Khua Yang pơhiăp bit hăng ta. Laih dơ̆ng kah hăng ta dưi tơña Ñu lu mơta tơlơi. Yua anŭn yơh ta ƀuh amăng tơlơi đaŏ, amăng khul jơnum mơyang, pơtô brơi kơ ƀing ta hmư̆ hiăp Adai hlâo, hlâo hloh, nanao amăng djŏp bruă ƀing ta. Anŭn yơh tơlơi yôm hloh. Lơ̆m ta gun kơ lu bruă, lơ̆m ta gleh glan, ta anăm lui ôh hră hiăp Adai hăng tơlơi iâu laĭ. Anŭn yơh hmâo yua hloh kơ ta. Anŭn yơh djŏp bruă ta ngă, djŏp tơlơi ta gleh glan, jing hmâo yua kơ ƀing ta. Kơyua dah ta dŏ mŭt hrŏm hăng Khua Yang nanao. Kah hăng Yêsu Khua laĭ: Gih dŏ tlĕp bĕ hăng Kâo. Kah hăng tơbeng klĕp hăng phŭn. Tui anŭn kah hmâo bơnga, hmâo đua đĭ boh. Ƀu hmâo Kâo, gih ƀu dưi gơ̆t gơ̆t ôh. Anŭn yơh, ƀu hmâo Yêsu Khua dŏ hăng ta, djŏp mơta bruă ta ngă ƀu hmâo yua ôh kơ ƀing ta. Samơ̆ hrŏm hăng Yêsu Khua, djŏp mơta bruă ta anet prŏng, jing hmâo yua kơ ƀing ta. Tui anŭn yơh Yêsu Khua laĭ, tui anŭn gih amra đua đĭ boh lu, hăng boh troh gih amra dŏ ƀu rơngiă ôh. Anŭn yơh, Yêsu Khua pơtô brơi kơ ƀing ta jơlan yôm hloh, jơlan hmâo yua kơ ƀing ta hăng hmâo yua kơ abih bang. Rơkâo Yêsu Khua gum djru brơi kơ ƀing ta, kiăng kơ ta hơdip tui hăng Yêsu Khua hơdip laih, tui hăng Yêsu Khua pơtô brơi kơ ƀing ta laih. Bơni kơ Yêsu Khua, hăng bơni kơ abih bang ƀing ta hmâo hmư̆ laih kâo.